Jeszcze. W zaplombowanych wagonach jadą krajem imiona. A dokąd tak jechać będą, a czy kiedy wysiędą? Nie pytajcie, nie powiem, nie wiem. Imię Natan bije pięścią w ścianę. Imię Izaak śpiewa obłąkane. Imię Sara wody woła dla imienia Aaron, które umiera z pragnienia. Nie skacz w biegu imię Dawida, tyś jest imię skazujące na klęskę. Nie dawane nikomu bez domu do noszenia w tym kraju zbyt ciężkie. Syny niech imię słowiańskie ma, bo tu liczą włosy na głowie, bo tu dzielą dobro od zła wedle imion i kroju powiek. Nie skacz w biegu, syn będzie Lech, nie skacz w biegu, jeszcze nie pora. Nie skacz, noc się rozlega jak śmiech i przedrzeźnia kół stukanie na torach. Chmura z ludzi nad krajem szła, z dużej chmury mały deszcz, jedna łza. Mały deszcz, jedna łza, suchy czas. Tory wiodą w czarny las. Tak, to tak, stuka koło, las bez polan. Tak, to tak, lasem jedzie transport wołań. Tak, to tak, obudzona w nocy słyszę. Tak, to tak, łomotanie ciszy w ciszę.